všetko, čo som jedla na Nikki Beach, na Miami. Ideme na all you can eat brunch a začíname čistou vodou, pretože coconut water nemali. Na prvý tanier som si naložila nejaké 2 druhy mesa, mrkvu, rukolu a šparglu. Ešte pár kuskov syra a k tomu olivy. Ďalej som si zobrala 5 kuskov takýchto sushi. Myslela som si, že to je sojová omačka, ale nebola. Ďalej tu máme domáce syrové cestoviny, ďalej šalát s buratou a jahodami. Potom som si dala trošku baba ganoush a zase ten istý šalát, lebo burata je top. Dneska ešte nekončíme zo sushi. Tomu som si dala nejaké riasy a chobotnicu. Musím ochutnať aj sladké, cookies, banánový chleba a zmrzlina. Ochutnala som, čo si zobrala aj kamoška, nejaký čokoládový koláč, ale ten mi nechutil. Banánový chleba bol lepší. A aby nebolo málo, tak ešte nejaké ovocíčko, melón, papaja, jahody a ešte trošku sushi nakoniec. A zapíjam to margarito.